that? Here. You see that? He threw pizza. Ale urwał, a ty kot... Ты ж смотри. Tramvai să ia fața lui ăsta, să bage pe banda 1.
Marcello. Коли кромішко. Лінк заборонено. Kelių didelių greičių. Galbūt galimai vogtas. Stop. Čia. Jau seniškia. Идем нахуй, блядь, отсюда! Нахуй, блядь! Нахуй, блядь! Нахуй пошла отсюда, блядь! Нахуй, блядь! Иди нахуй отсюда, блядь! Дура, блядь! Нахуй, блядь! Нахуй! До свидания! Куда, блядь, ехала, блядь? Нахуй, блядь! Назад пиздуй, блядь!